Happy New Year, asawa ko. Happy New Year. Happy New Year to. Amping diha. Samudra lagi man ta. Go food. Love you too. Love you. Love you. Love you too. Hindi magpatinda sa mga kuan ha. Basta na. Edition ha. Apilon mo gani mo eh. Sipod. Apil na nasa paalala na ako ni mo. Oh. Okay na. Hi, asawa ko. Happy New Year. Happy New Year too. Thank you. Happy New Year. Lagi man ta ti mahimo. Gani kay pan kaya mas siguroon biyan nimo imong ang bayan kaysa imong pamilya.